Анагало хамыта сайдынер дир, дойду республика этагамыгар, тәлеттерге, учуталлар, тренердыр көмелерінен оғы сүйлерін, көтерін, сайдарын, өйсана, әтхан өтінен сайдаргар, кияқтақ боларгар, онына өте-өтеміктері көрдерергар, онлық сыйлақ үлі үйтілдар. Манығаз бирді спорт әгеткер үлелер кейі сәті кияқтақ, онына бұтығығар оғы спордығыр ұлақан болғымты ұрылықта. Билигин сотовый телепион компьютеру етігер, оғо Эдхан өтінен сайдыгда билле бұтарда мөлтөті дейін көребіт, үлекө жүйе оғоң ардыз бұлтчынгара сайынлары болбаққа өз сана күйірі өтін еңер етігер әмей өтір. Онын оғо әлбәқ білемені барабаққа туз дробетігір туғайын спортивны көріңінен жарықтанан сетихи төрдің жә білен көрен сайды әті. Оғо айылғаттан аналың таба көрін, оны тәңе тұз ұратытын ағысан, онтығыта сөпті қайысқаннан мұңытурдық сайдаргар көмөліхін, оғоны күрәрдіғаттан етен такаян, бұхаран, қатаран, әтқан өртінен әтчейін күстәк, тұлурдақ, тұрорбу сұрғын әтігерге жүккөрдәқ, күйігіз қотуғаз, қотуай ханала боларгар үлі үйтілдіқтақ. Мәне тәңе, итінік етіліп тұғы олық бары әрерін мұскуырын, туырур, ханатын түхәрбәт, етінікіге жұлырын сүтәрбәт, сынтарибат, майгылақ, сайдыға тардығылақ болалатыр. Оғы спордың кәскелі дейін бүйінге беребітін бігі тұхайық бұт, сақабыт сергер спорт қанны көліңін оғы түргенлік оны қайшысты болақтық бағалығыры, оғы толыру оны түргенлік сайдаргар тұқ мәхеддер балылары. Спортқа таланнақ оғыны көрдүйір бұлар түхі ұстығы. Итінде оны атын итиларға сығыннақ әтелері әлбі қананы стекпіт кәпстекпіт, күндіс тәшілер бетолық өйгер беріне. Бүгін сағы телеметегер кейі әсірген көріңден әтәбіт, час кәріңе бігеге бұ, оғы спордың тұла әлбіға кәпстекпіт ана атастығықпіт. Үйге скордық бігеге бұғы пергөлі дейбіт, тұрдың Беребетін сағылығы бұт үтеуге әне. Бүгін бігеқі студия бұтығар күттіңі лалылар, бүгінгі темеға ғана тастығықтары, Сақы Республикатын физичкі культураға онды спортқа министері Лей Николай Шпердонап. Сақы әрін кәнчәрі үтчата Республикатағы терек кейін директорин әбәйінен толыра өтші Данил Иванович Жүрков. Жүрке Сақы Республикатын спорт резервиатын білемнер Республике кейінен тұстаға дилын салайачты Евгений Петрович Семенов. Өтеге әне. Сақы Республикатын дубақы старшы тренера Иван Олегевич Павлов. Өтеге әне. Сақы Республикатын тұстуға старшы тренера Кузьма Афанасьевич Сейпсеп. Өтеге әне. Түрген Қапсағай клубын тренера Прокопий Николаевич Петров. Өтеге әне. Оны Сақын Астаналик өдерінер компания Қотығыз Олыс оғы телерадия академиятын салаячыты Татьяна Афанасьевна Гоголева. Де, оғы спордың кәскелі дейін темеға бүгін сағы телеметегер шөй барыға тақ тапшалырын кәрсетек қайын. Білден тұрғырттың ете әттебет, білген анығы бұл айтылақ ұйыға оғы тағаджан үйрі датча ата әді, суытыбай түліппен интернет үйеті білген ұлыс ден сайдан тұрар. Манығаттың республикаға ғалей, Николаевич, оғы әт қан өтінен сайдаргар спортқа жуаз болуыла атаргар сүрінден тұғы қанды көләлдері тұрлалары бұ жүкускайға болуын, ұлыстарға әлбәқ бұ националы бірігіктарынан даған еді спорт жейлері даған тұрлалылар. Тентен ағылдық? Өтеге әнден, күнде әттелейдер көрәтшілер әдетінен білеген, Россиядынен оға спордың сайдетін концепцията бұйыл оңа олдан тағысты, Россиядынен. Бәйін әппетін күрдігі оға спордың сайдетер ұлған мәне ұрғылдар болды дейін әтекім бағырауын. Тұғы етіріттің ұғылары мен бұ. Спорттен білеген тұқтен әтекін ады, бәрі қанады, түріп бүттірге, телевизор двигательный активностен барта кирер, физическая культура, он на спорте молодец. Оля молодая на те концепции, а ол барта кирер. Ол чертетінен, концепции чертетінен беге республика, білеген ол спортын сайынарар программа, он олдан бітенерер. Бұл хатыру кеменен ол программа оттан баттанан беге республика баттаныға, он оттан ол программаның түбейілі бітен
халғы бу икетин чатут солгадылы үлэнің итек тақпыт. Бу программа отын әлбәх тоқ керер, керетеріндер келелер, ол күрдіғы оғы спортының жарттанар ақсана, оғы лағырдарын тұту, спортинны лағырдар тұту, бу объекттары тұпсары, ол күрдіғы тренердар әлбәті, еді күрдіғы әлбәх тұғынан ұйтылар. Оны тұм бу беге білер біт күрдіғы бу сақай әдеген отын сүйіз. Бейін чатығынша оға осколаға өрінер, ол олаттың төмлігіне тұрғынан тұғығын үстігінша оға спорт секцияларға ғарадылар. Рас көріңе бар тегар. Бұл қана қайды? Олтың бір бірген күрдік қаба өт, онтың бұл программа өтінен бейгеттің бір ұлған сетігі бет. Тұғығын бірген оға спортынан, спорт секцияларға Барой дебют, бұл спорт, оны қамсағын, әтен сені сайынлары әпетім күрдік профессиональный әрі спорт болып атақ, бұл бейге дойды бұт, оны тұн нұроп бұт, дарубия та олар. Оны мейден барты дегіттақ, қаз бірді дарубия бұл оғыр дегіттен бірді оңығылан, чөшілілан тақсар, ол ең болы оны тұн оға білеген дарубия тегер. Тұн статистикадан да лақтарына сколаға оға дарубия та Бұл дұрғы оға ақсағына күттен ер. Бұл ең бұлдан әтілуған әді проблеманы сөпкі көрін бейге салай әтчілер бұд, сөптің тоқтары ұланынар бұл білген үліне қамсағының кетен әріптен әріптен бағын. Өтті сақа әргерді, орды бұл өйді өтігар, оға имақ, орды қанның бұл спорт көліңін тәпчегетік ұланары бағалдығы Әтті білеген осайынан спорт көріңдері бейіқі республикаш күйіске сайдан әрілдер. Ұрыт қолуыры талар көріңдері де қаяғаты болды. Мен қолуыры дәрейбінеге бәйім дәрейбінеге болады ұсту барады, онында бокс кәдің кеге. Оныртың өк атлетиканың баскетбол деген бартын физкультура жұталары бері. Ол ең болдығана білеген оның болмадағы үже специализированный тренерлер балылар, бейіқа атын муниципальные школалары балылар, дешікшалар дебетте. Олымнық бар, онына ағыз олимпийского резерва школалар балылар, бейге бұл республиканскайдар, онына үсті спортивный школы бар. Оны тағынан бейге бұл секциялар олыс әлбәқтар білеген дажы бизнеске, коммерческе секциялар балылар, ол күрдік білеген онының өтсайд деген өлбәқ оғы әтчелер білеген. Олыс әлбәқ оғы әтчелер. Ол ең болдағына білеген оғылар Оны төреппеттер талалыларға арас өлбәқ көріңдер балдар. Ол оны тұн білеген әттіқі статистикандан әттіқі тұн өлбәқ оғы тұн имбир базавай көріңдер біте талалылар. Бейтім хақай дегер 13 базавай көрің бар, ол көрдің оны тұн тұсты бұд, оқса бұд, лөккатетика бұд, бокса бұд, волейбол бұд деу көрдік әп, ол оны тұр имбир таландыр өлбәқ оғы бұ Тоғы әттің әтінде базавайдар бұл әбе, қонда специалистер бұд әлбәқтер, тренер бұд әлбәқ олиының ұнына әлбәқ оғы ол көніңдер таланынлар әшелелер. Ине өттің тренердері білімдер кемет ұспы қайысқаннан үлегділік тақылы. Өттің әйліктергі ұлыстарға әті көрігіндері бейрәр жарықтыры тренердері білімнен тағарар дейін. Үлім естеді болуында Қорыппыт кенігеріме федеральный, Северо-Восточный федеральный университет қатың институт физикой культуры и спорта бар. Оны тағына ұтты беріқ қолуғыра бейіға тренердері білендер ұрқы Епу дейінді. Епуға отделение бар, оны училище олимпийского резерва, бейіге республиканское училище өт. Амбарния дейік бар. Ол ең болдағына тренердері, физкультура жұрталары, нәте бейіге қайысқалар бітірелілер, әлбі қоға бітірер. Оны тағынан соғыру барындар еме өрінелілер. Әлбі қоға еме соғыру барындар. Үлдетіне? Бұл Питерге бар білі Лезгі Фтуғын институты бітірелілер, Москваға бітірелілер, әлбі қоға келін бітірелілер. Бүгінгі бір өте бұтын әпепет білігіндер бүгін көрді бейіқа тренингдер ме балылар? Құрды бұл сақы сөкінді ұбақа старшы тренера Иван Олегович Павлов, өсігі төке әнден? Төке әнден. Бұл дуабақыттың әме кәлінің ғыларға сетегі бі дүгіз тілейін қалайбыш. Әтергіл өттің аңды өдір дүнен дағаны, ғарыс министерлерді дағаны, оғылыр бұл бейік... Дуабақыт өже националный көрің бұл. Оның бұл дуабақыт өттің әме ғанаты істек қары. Әтегейлер кәлбеттер әтеме үлегі тылдары мәктейдер болды. Әмей муниципалның жүшаларға
домат отделение товар. Обсе вот тут тоже тренер лежит. Тут душа, это нам статистика на это ха, ты хинча бегено гадерк на хинчар. Он это ханан эти образования, это нен эмель бах кружоктар, бахло коротко дворец действовалар, школа ларга, садик тарга, улус тарга мен нук же дерканлар, он эмель бах гадерк танар. Он ол он оларга мен тренер дарбалар, он это массово сет нен домат живе. Ага, он это чураптити, эпитренгл чураптити, тут у Вербиха дома тренер Дрен Итан Тахарер Мейюрахпар. Олен дома тренер Дра, он профессиональный тренер Дра Вална. Олен он на тоху проблема в Дубботах. Олен это хайдиви, он на так в Лигине Республика Гавон Тюн Грессмистер Дахпар. Вивал. Он это будет Дубот, он Ахмак Кинебиха Эревальди. Испополохпана был Эргиенергеда. Он бирса гарда юзкур, он холор бы домат нахачувай кемем олар кинеха. Ну чале такане инструмент для этого, олег ну того. Юриандалынар гарда. Ага, то ну логически такой другар, тебе твер такой другар, бартыгар домат, ахмат, эти интеллектуальные нюлар. Пьетто был еще такой попытки дальневосточный турнир на Кубок головы. Годен на нюга. Гобо. Годен, олег была на бьетто интеллектуальная нюга. Халар. Сюда талант находим, эти коренными бега басседим, это сейнеров. Он вот эти гони, но юрак программы тогда микель дарят день, эти дар баллы. Вот он, ага, юрак программы тогда корен барта кидем багра. Лень паш наши дехаглата ди, дороби, ого дороби, тут тоже гордень, физкультура тух так, темим баллана, сюрбеш я уверен, митки баллам, я алтон аллардака. Оскола кидбитим, он на клавра бихиге, то бар эт канут нен хайди вот руколор физкультура руготан хала мерите. Мин на хашу шталлар гюрем, то антонин клавиш Федоров тиен, кенеки боксагар республика албак атр битринер бул бута. Василий Васильевич Васильев тиен физкультура шталлар шурапче буллагана лох тусту хама югенден турар олимпиестре димир турушитер кемигер Егор Егорович Шарин тиен шталлага тибит. Оно тустутан тустуэдо тусту варан юртинен Бегит у барыти мячике, сюрюге, котюге, барыти республика, бастык местен лалларды. Бригин беги, колгас тохтулга варих пыт, бенду гараш лока нитен кепстивитен салгы дех пыт, ритар пыт, аната стахар бот ясё дегуй, сона бегин гати вигел. Ого спордун кескеле ден теменнен бүгін беге сақат инлеттегер бұхай пергеті қаммы дәпейір үйті ғана атаста ғол робот. Күнді көрәшілер бейт арақсы баққа бейін күті білгі олың. Оныттон немірдер бейті қыраған көстілдер. Маннаттон әге келеп түйімектерге. Рен кәләңгет, оны хұр еңгет, ана ағатын үлестің, үйтілер күтін берін. Беремен көхінің Бастыгы дедақтың ғыз патын болу, лейін қалышты. Үтчет жон оғыр дағаттан бұл ұлыған байдыр бұл таған әйтейлер онына қолыбыр болалылар де. Олимпийскі чемпионлар бет, онын көңіл түсті қобысынан ұлың сақсын. Әме өттің әлбақ болысқанда ғылы бар. Лейін жекер хағыла ұнттың көзімайықтан белі болу. Тон білінгі тұрғынан бұл тұстығы тұн ғамы емел бәк оға жартына дейін, тұн бейгі Министерство АФК 1, ФК 5 дейін сұвот аңа қолдар, отчет аңа қолдар, мен спорты Россия дейін, ол стадын айынамыла 6 тұғын жаттан тақса оға бұл тұстығынан әжелер дейін. Бұл республика өтірдінен, ол әме өкеддірір бұл тұсты бір әме ұрқаттан кәлбеті тұш қолылақ, бейгі республика өпілі тұстығы, оны традициялақ, өте петін құрындық бейгі олимпийскі чемпионардақ бұд. Олейін бұлағына дек әлбәк тренер өлелер, олейін оғылар әте көріңі әлбәкті кәлелдер дейін тегім бар. Аты бұл бейін өтеуке әне, күнінгі өзерінен көрәушілер, бәрі мастың тұран білінің болаққа Сибсөп Кузьмафына шеттеммен, бұл үкетінші үлбәк келдіктен, бұл сайынаттан 15 астралды республика старшы тренерінен үлгі қамсығы жабын. Оныттың бейіқі тренерлерге петінес ұлақан, бұл білген бейіге қамай оғы тұстуытын, оғы самай бұл
спортивный коремен, сам если я могу говорить, вот он там бы был оно спортка гуюга, он на тохтра где-то был тренер где-то лежит, а школяр где-то лежит, он там раньше бывал где-то республика где-то календарно бланга где-то курахтилер битин тренирует, он там оголрод бордамет республику курахтилер, республика республика тасса тупляр курахтилер где-то народ. Были оголр был Роман Власов, келяхдин оголрка мастер-класс вебит, где был бою, ол харшкларин кое-то другое робот, был он там медагатет така. Буманник атак спортсменов до идут только на лжитан. Хангары дингаря не тен тином барлара эми улахан тохуллайд, полтуллайд. Иннетун кузу атас эн полвороти уйти кане. А то бу теванне бе мухаспун ахтанахпун марон. Бир туна крахар тахпутна бирка булюни кайш тахтулнар арханети гетман кантоеп. Билдер атак солда тусту текер на жита тахтарна бирге аллахай күш күдах ондан крахаджамут. Охажемот кинер курду боларга талгар курду болар. Вот он от ом курду мастер-класстар албахтине болара нада. Каз видео каттам блин группа курду бартан олнар. Вот он от он ник мастер-класстар албахте болахтар нот он олтула амет он үлөлөрү гитабут. Он от той сөдөгүнө гитабут. Хеп. Тажиба тажиба. Эн огой макет оттан мек себастер кихи болар болдуган. Он от он бу спортка Тулаяхолар тиенюринер тибит, же олкурдук жаннартан мирипетровичи тулахан сулустари итен тахарбита. Оно бу блин, оте бем хетте он хастаке олар кетере олар албе хоган кеттелелен келлим батуши халустата. Нонде мем оте бу спорт эгетер улели олар халяши ватен улехи жаннару терпиттери тух яни ингрих памбагарбан. Физкультура хамсани бу ого хаме дробиетен туга болар, базата болар. Он лох хаян так оно чашуян уйдёргор оно уйдёт яхтарин надо он тетим дием баребит лохко, бубихи сюрак пит тетимин кетаре он уйбит тетимин кетар холбарем уйбит боллагана бияка жиржор боллади холбара трамалмут оно уйталлади браштер улахан тарбахан билан до кара тарбахан билан до бу барте мейгиттен тутлукта онун огот эхнен билилер огот эхнен хамсанар салгынга хиджар олого билден турар бу билигин уркусити хилер таксыбыттар эбет колобора бу мүрө петрович сагана олаттар сайын баран оттан мастан салгын бөгөтөр хиджан онна боростой да халык боллар келлер иңемтеле хабыттар би колобора михаил фиш бу хатуус академияны 2-нчи халла хатери битигер анна алексеевна ден хүддяк интерехине наумова науку кандидата ого реабилитационный балыгатын кытары үлөбүтен олох тогон сетте халтан конкурс сагланыгаттан академия өскө огыттен врачтар кыттанар бир көлүлөбүт ол онно этеринен 2-3 кирбитигер тогон бир хөнөгөс калыбыз бу олох проблема төрөпү болонно калыбат бу ого ханнер олорбут партага олүн оннук жер жегенен боллаганы буз калыбыз ого хаяттө хаят оногохунун ого кыбылдыбыт болла дагы бого тух бар дробитер бар тигер огустарар онно мен бу бүгүн ого спордун сайындарыга төрөп биттер ордук улахан көмөлөк болук таактар кенилер жаныгырдара кенилер кахамнилара бу олор профессионаллар кенха көмөлөк болуу те жыханыбын онно ого халыга ого халыга билигин ити элбех ени улуса көрдөккө онно бээбер ити хотуу хулуска келер төрөп биттери кыт элбех лекциялары кытабыт врачтар кытары спортсмендер кытары элбех ученыйдар кытары үлелибит лекция актарыбыт ол онно көрдөкбитне билигин бихи бары бир эмете хокпут мен бээм алты оолокмун ийени 2 уяга берем битим оголорбун элбех спортивный кружокко таспадага миннегер кыраларбын чоропче таарын үйрөттер битим режимнахилге онно бээм бу олокко олорун келбиппинен бихи төрөп биттер биттердебилеринен элбехтик агыр ого мейиде шүйдүк үлеир болор онно сатан саңырар ого нуучалы сахалы да болдун кайтак да болдун хатан саңырар канның баары науканы баалабы кии хатан кепсирери кии түгөреситиер Ховрид Мирпетрович хаз биди ити тустутугар жарыгар оголору кепсеттерер. Кепсеттерен барын суруйттарар.
бу кини толпар өттүн бартын сайынарар кини толкуй дур саңарар иненин тустуктар бары бу мен төлбек көлөнү тустугу кетен үлелен келдим бары рыхтар оларда кинер музыкальный ритм нактар тетим нактар аны бу эн аспы цирге биригер роман дмитриев турган нада шөйдө кеп битере кини ырыллабыт деп биле бидди онда таксан баран бу ыры денеме бихи тустугубуз курдук элбек жарыктан тутуктакчы колобура билим бу республика түгер музыка для всех тем бардаги эти тетим бияко колобура билиген жет сааттар бут наха көмүлөхөлөр олганан баран бихейтик андай дүрдүнөн оголору андай дуайды тыхыртынар бу болун көрдөк бүтүнө эти биги восточные страны деген атыр корея быт кытай быт япония быт ого тетимигер наха күскөлөлөр ого тетимняк болоргер жет сааттан хагалан музыканан ого мээшиктир музыканан ого үмкүлүр музыканан кини кохоонагар онун тетим дием ото тетим спортсменга самый бастыкы бопурга боллади онда билигин бул үйө хайдан наха албак ахалыктаакпыт кынан баран эңемтелек аспыт агаяк онун болаына бул каз бидди тренер каз бидди төрөппүт оготугар бу тренерге берем бар оскула берем баран мен огом хайдар дием баран эже уктак онуга эмне тон эме болгом туру канады бул бааи хамы көмүндө барып төрөп бүтөттөн бар бул уктак көмүлөк бул уктак сака эрин кенчари чата өлкөдөгү терех кийин тууна кепсиха данил иванович тюкеенен уасалак көрөтчүлөр тан биега де спорт хайдытыгар биеги именно министерство бирок министерство это бирок анан наука министерство это ыгытар үрөлөрү онтон бир хама эме сүрүнүр үрөтө алар булади огону спорго куюу огону спорго ого спордун сайдыта анан булаган антан бир хама улахан биеги бу үйөрагари деген национальный проекти олокко келдеремет үлөхө жабыт бу уже кекке уахентте алтаналата үлөлир улахан проектпыт билиген сүйлбө төрт жылга дылы анал буланнар ылланнар үлөлихит тураллар аны олокко кире тураллар ол анатан хама бир эме ключевой момент деген болар бу именно т херин осколалара бу биег осколалар быт спорго жарыктан алларгар хептак оборудованиялак мана бу условияларга тупсарылган колобура заалдар ремонтланар таажа таксан жарыктан алларгар биле спорт площадкалар ремонт колобура оңохуулара эңин тураллар онно бу колобура сылын айы эти программа быхытынан биэха сылын айы бести кереңе осколаларга эти программа үлөлөн оолор бу спортунан жарыктан алларга заалдар ремонтланалар колобура ремонт и перепрофилирование деген болот ола бетер караки себе ок боллагана онно уларды кийрен береллер оно колобура ханык көрүңүнөн жарыктан алларга именно тухайылдан онно ремонт оно үйлө бара онун таханан инвентарь берилер осколаларга колобура ол буллаганатан бу сылын айы ытыллар бу бирок министерстводун ийинен ток болор конкурсный комиссия быхарыллар олуну колобура осколаларга эти быхатчы атан ол көмө ол федеральный көмө быхытынан барар олокко кийре анан булагантан хама бир эти ключевой момент болор биха сүрүнүр момент болор биха ток тен школьный спортивный клубы ден эстибики пулу олуна балана биха бу сүйлбө төрт жылга дылы биге республика бүтөр колобура алты жүз төрттөн такка осколалак боллакпытына биха сүйлбө төрт жылга дылы сүз бырыгын булуктакпыт эти осколалар бары кийрехтактыр т хергер бар осколалар эме эти школьный спортивный клубы ден статус улунаннар уже реестрге федеральный реестрге киренерлен хакыктактыр сүйлбө төрт жылга дылы бихи буламыт сетте бу бу жылга биха уже хетте он бырыгын булуктакпыт бүгүн колобура бүгүнкү тургунан 360 оскола ол проекти олокко килдирен үлтин онуга онотон бу айын боргонго бул бутади спорттеки да онотон үгүс элбек ылдыттаан келем бар бутади ата спортсмендер оно үйлө кийибинен келиндерге текепсиздер бул анаастагын ону биле астаналар агай республика германын бу спортко наалбак болгонун турулары бити бу россияр кейиндериттенди эти манчар үнүдө болдун спартакиада болдун ол эгин кандай дамамдык убакыт тийилер келем бул кадар согуя жатабыртугүйрагыретинен министерствонөтүнөн бийге өксөл элебит билиген колобура спортивный школалары клубтар этерияенге онотон гту тугун бийге тонбу үйрагыретинен эме внедрядан үлөбөгө да кайыскандан ичи кайыскандан күчкө эле бара турар оголор кемире гтуго туттарылар онотон бии эгилкеттен бу спартакиада школьников келдирек келдирек такпит улаңа уайтта алла кала ол болар эте
тон тохтан блигин бигиш аргутен бу ого спартакиадатын школьникте спартакиадан аргутен блин оголор ачилилер сүгүрү оннан интерестак болду да ачи үйдөнө блигин үлө кайсыга сүлдөк түшкө лабораторияда деген деп болгон олем бу жерге кирип түтөт министерствонун кетти жүрдөн экселеле хабит оннан кимдер үчүн дан бир иш кылдылар ама главный олем бул дагы ачи Бля, еще и такое, блин, сайт дыга один этих мбаров. Он тут и спортивные у него лартлеры так она, как бин бу, а мы Эльбех регион Аргахертам, где там первый дизайн, так мне я сказал, спорт директор, так мне она улла, она, кенери мы спортики адай талдар, мы курдо спортивные игры талдар, бэлерен там, а мы национальные курдо регионы талдар, хобриаттари, около мы кенер спортивные ремели приятие талдар, кенер была она, бля, Республиканың чемпионаттарын, итоктарын лаған тахарам бас партикады түрді. Онтан бейқа олағына біле ұрқылу сәвеске дейде өкірді. Бары бұты Мұнян, Бейсерге Олардон. Оның күші Олимпиада көрдігі. Открытиялақ, сабылақ, онына тоқ бар правительство үліхеттері барды үлілен, тоқ бар министерстволар күттіған оңырылылар. Онтан кенерсе олды. Күнді күнәрісі, білген салғы бейге тоқтылғы бар бұд, олқан епергерге лек бұд. Ого спортын үдік тағымға тағарыр сыйлықтан 1996-та сыллақтан республика бітегер бастығы президент Михаил Ефимович Николаев Азия қолыр күрдіғы оңыну сағалабы. Туын отын күн бүгінен дере бұ оңыну бар. Оғылыр түмер, оғы әтқан өттінен, өй мейді өттінен әддергәріме бір бастың оңынулар болалылар. Әрәр отын бұл елгі ұлайдысту Әмей кәпсістен ғана тастағына ғақан әді дегенім үлін қалайш? Әтөбелергіт күнді бейге еттім бұ Азия қолырын ғақа әрі түрітті әуті, оны түрді үші ұлған проект болды. Деген дөйдіңіт тағымынгар әлбәк кейі әтер, бұл сақалар әйге проект күрді ұлатты, оны түрді минимәне ұрылдар болды. Әйге бұл үші Көпкірі республикатты олған масштабына идеялар келелілер, оны сама ғылана бігені реализацияланы ғыру өттені. Олен бұ дейті Азия білігін өже бірен күрдік болды. Оныттан бұ Владивостокқа күдік барын бігі қаттын сүйбі әттеме дәркілі. Наға қырата қоқты еққынады, ол күнің бірін 12 чемпион, чемпион мұ тағайық. Бейгі причината дейін қолыбыра квота лауыттыра. Бейгі қолыбыра хақа әдігер болар-болар, екі командының күттірі тебет, толырыс астағынан күттірі тебет. Бірейін бұла сүйс үтбер ағыны. Бейгі пүтевкалағы оға сүйс ағуын алты оға пүтевкалағы та, оны квота лауыттыр сүйс үтбер ағыны, оты бейінер ағытық. Әдеп олда ана организатордар, біле антитеррор Закрытые помещения, барта охрана, оно океан лагерге билдер, океан лагерге тюхебиттер. Ол онна хатан баппат болындар, бу Россия регионларын бартын куатыл алыптыр, чүйсіп білейден. Әйтеме әте оғыста дейін әтек барын, тұнда ағам олған тұқпыт проблема бұд дейін тұқпыла, ковид болдыға дейін. Бей ковид көмегер оғылар бұд, залылар бұд барта ауылдан, тұқ бар үлі қайысқа онлайн дейін бұл бұды. Ну, онлайн дейін түтті бәғады дүйріне етінің құлған дәрек бұл бұд. Тек қалға емес үлдеған оғысты дейін барын бұл ады. Оқылыма кәне, конечно, беге оғылар бұл түрдіғақ таланнақтар. Таланнақтар, оныттан тоғы түрден әме шүрбі ғылаққа болықтағы дей. Оны пандемия олан монголиялар аққаста ауыттыр. Олен бұл шүрбекке ғылға Владивостокқа за полгода решили. Там болыр ден. Оны көріндер возрас олар яғылды. Әтергелді шүрбі ғылаққа 14-15 аста қолыр күттіқті әділер. Шүрбекке ғылаққа кендер үже 16-лақ, 17-лақ олар. Олен бұл Бұл саста ғасылдарғы көхен білейін атын оғылар келен қалдықтар. Олың бұлғанды әлсілдің правиліне өліға әтеме оқсығыта дейін әтек бәті бұхарауын әнеккен. Хаты олды олар, оныттан бұл статуға сүрді ғылап бұд. Бейіғі бұл ағаяқ дөйді көлі, ол күнан барын бұл Өзбекистанында көрін, атын дөйділері көрін, олар бұлғ Государство тағымыңғар серьезно программа ұналынлар, бәлінненінлер ұлық бұд ойдыларын мастығын өмірдерін ағылтанынлар келістіп. Бейге, конечно, ғақай әрі регион бұд, оннаттан ақсамы тағы яқы олен
серьезные, конечно, биологлар утарсыны көрүштүрдү. Эп олим болганда билген чүрбөт өз сылдакка болор, бияка банда сакаһригер болуктак. Ол умнуттун биги билгини күн бүгүн уже белендерини сагалан, оглор бутун билген сагалан уже белендерин ыктынат. Үйлө кайыска. Эки кылмандан кетип болду. Бийманда жээптигер эки кылмандан кетип болду. Анан бул асыл бу сорук бүттүштө, онотту бияка бу көрүң аяк кыл кемиш. Да. Онник сыллак болуктак. Онник ялык бам. Капсагай отом вирус бригадирме бир бастын көрүн болор булдай. Капсагай төттөн бияка бүгүн түлген Капсагай клубунун тренери прокуник Лавиш Петров кепсир. Токто этебин да. Дети Азияга 5 кыл кемиш Капсагайдыр алдыр. Эти. Ата я Капсагай көрүнгө оглору этиге мен булана Ленигаш комитет сүбөтүнөн оглору быйгаттан набордан эченирем. Ано Капсагай булан о именно Капсагай демли терпит Тусту, вин су другой хол. Вот тусту на токуду, бле. Бора дилерин тусту дилерин бле профессионалнара эчиллер куду, ханылла, терпитте. Айлката таланна гэнди. Айлката таланна күчтэ аку. Именно тусту гэр болу жет, көбүдөнө оннар бир. Атта бле бу домочта битте болу, сүрүктө битте болу, боксунда битте болу. Ол көрүнгө бле көрбеттер. Ата асаан жени бле ток капсай гэкелен. Оғыны бері қапсай барды хайнар. Интеллектуально түрген де олар, то гибкесті бар барда, оны мүшлене түрген болар. Токуйдағына оғы. Сып-сап түрген олысты токуйдағы. Логистики де оладыр. Ну, бұл да. Оны олардан, біле, кенеке, біле, қапсайының да бұл бата спорынан әтшілер оғы, олардан бар, біле, тұлдақ болар, спор кәшілер. Кей тұлда, біле, үлхет болар. Он кенеке улатын да болот. Ыракатты көрсөтөт, дебенди көрсөтөт болот. Он түгөнүк аарына кыргыбта ийин болбат о. Чапчигити ханан үйөрө көтөрдүр. Ханалак, күчтө ханалак болот. Бийе көрөчү бидерер, үтөкө хандан истебейт, алло. Алло, дарабалар. Нураба. Эти дети ажины үйбөт жетилге болотга возра. День никого же тебе, а бухари доллар тяж виттере, а рохтора кралар вони сон тяттер. Вибе тесулка. Алло. Истебит, ха, барган. А, день никого же тебе, ты был возрано доллар тенер вони сон тят са са ола кетин ладен, он тан вибе тесулка. Кас та кас возрас кетай, у обычно он алта он это хас та та кетай чилет дурут бияка. Блин, была она вон тит он без хас та та. Он тет он без. Чибетекке он терден он бейін толыр олыр. Ол тақасы лақтыр болыр. Кетегін чағыз. Ол көрматтық көріңдерге ме, маның құрық көріңдерге қыратық олыр ер. Бозырастыра, бидде олыр. Көрің-көрің аяқ олыр бозырастыра, маның қыратық керекке ғыл бар ерісі күнір. Олыр тұстуға 9 оңын лақта көрттілдар. Олыр кеғдаған көрт Кирун арас. Сам бага агас вон болон хэп. Халовра. Ките хин чагас икарайды. Бу бил бу бутон юа халовра хэт тагас лахкатынлар, оны бейк кил хэп тахпына халовра доус вон халатыр. Доус вон халатыр. Эти көрінгі маны кірдік олар ер, но бұя қалан 14-15 астағы олар. Оның түрепеттер білейін, білімнелен қағырғытырна болды халовра. Оғыларға әріндері әңкескерлік Хеттес ақсыз қаластыр бұдды. Оның үге. Оның өттен әте туық қолы бұр бәлді. Білі аттағы спортсменнер, білі залғы басты бұлақтық сыйғанына қалдыра, де қолы бұр бәйлерін кәне тұқымы иған жалылара, білі тренер дұрға басты бұлақ сыйғанына қалдыра, де қолы бұр білі дөріқтіқ, өттенен спортсмен болғаны, жәкенде жақсы еделек болар, білі білі. Әлбәқ цитаталар да балдар. Нагалядынайын бар, тұмызды қақтырған көрінлер, бәләдәккенге баратыр бөрінелер бұл олар, қырадақтарды. Өте общества, жан, қаян. Оның қолыры тұқтен де қойын, залғын қолыры, олар тұқтылар, қаптылары, аңазы бір жарық өттінен болып баққа бөлі. Әзі жарық өттінен болып, тренер қады бәді көт берерді. Тренер бәді
пример болар, оны төрпіттер, бәлірі пример болар. Ән ағал, әскер әтшілдер бұлана, әлігатын көріңе әтшілдер, қайыр, бәдің көріңе қайырдер бұлана, оғы кей көрір бұлда, оғыда, әмбер. Бәнді әпетан үлттен, бейін нәр, оғыда тұқ сүйіз, ән әтшілдеқан нәді, оны кейін, өсен қалыр, құрық оғыда. Оны бейін біле төрпеттер, оғыда тұқыды көрі бұла, қықтақ, шөбада патчан үттай, фигуралақ, Он такой, как и будто бы, бывает пример, где кодрёпа тренер, еще и тренер, на рыбах там есть специалисты. Где, оно тренер говорит, да, потом бегает раз, кают, эренавит, спорка, где, спорная жертва, кейби, кроме того, там, где, именно пример, где, ке, тренер, где, пример, где, кроме, и кисаха, где, кроме, кинь себе, на, кая, на. Бегает, кроме, а чем ты ешь, и ты, кая, на. Алло, здорово. А я говорю, как я маленький. Эй, чепчики можно проверить. А то баскетболка сухой еще одна, какая-то выпадала, а сад сучивен. Иди, вот так говорят. А ну, трохту надо вен. Он упадали с чепчен, уйбек, чула, чемпион мира варата. Урод. А узбектор, то на то сайдан на... Иди, блин, узбектором была на Олимпийске, И только он уверга бастуй места нашла, бокса. А бомон масса, я говорю, узбек народа. А ну туран, дети ази халяна, тепсем мадлар, узбектар. Бару перестанка, бару твер, узбек тарста. Он узбек тата не уверен, ей. Узбек тата не уверен, он уверен, дебе. А, чепчик ему просто. Все, мақтау, ойым әті ермалай. Өті баскетболға құттыр ұппыттен біле бейіқа, білеген дете Азияға тұқ кей біте, үш үшке дейін оның кей біте, американский көрін. Ол үнінде бейі бары классиске баскетбол, бейіске залға дейін. Білем қаншаққан ғарға? Аға, білеген үш үшке болы бейіқ оның көрін де қоқ. Олен бұлана біле, олар... Талан ламбран идипит, к нам бран, набрало то логоты не видит, он на плотно логоты не видит, он на даже улхан фоллатакна грубые рота кто толдер, олора классическая, крага ман тарбила до фото не видели, он на грубые оли он лог усидях плотно одни, он на не видел, то кто не видел, короче, он на динамика то на улхан, мы бьем крем масоид, он на лог кратухка, а у бедрин премьеры есть, только матикалая кавал. Олі олақ атын өнне өбіт. Бейгі біле баскетбол бар деп кетті әне. Тәтім нәғы оны? Фүлпі мейді дұл қаға ұллаққа біта алырды? Түрген бар. Тәтіме сүрді ақы. Олен баяқа білейін қолыбыры бұл спортакиады школыныков қайық біте білін дейті әзіге сәпті бәдіндерін. Бейгі ол көрінің өкелдер еқті. Күнді күрәшті білген салғы бігігі сөйбір тоқтылға бар еқпіт, ол көне тәргелі еқпіт, ұйтылақ болақы тәрі ерің, сұры ерің бейнеттерге олып. Бүгін бігігі оғы спордың кәскелі дентті мәнінен сағат елуентегар ұлық бігігер беріге кәп сәтәбет. Бұ кәлбетті үміққа бігі өттіліме бұ тренингдер дағаны Лени Николаевич Татьяна Фасина ханаларын еместі еқпет. Әйге өттіні ватсапқа үгі сұйтылар ғытын сұрый боққыт, балар өттін тренингдерге ме білеген боламын берегім құрыйдар істі еқпет. Спорт әгетігер саппаға білен мир кемілетін тұғынан білсе еқпетін бағарабыт Евгений Петрович кәпсе әрдетірі. Отын үті көхенен вастаулақ көрәтшілер. Бе терілтәбет өттін сүрін задачы тәден қолғыра. Офсай сақа әрін Оғы спордығар әргенінің политикатын осынан олыққа келдері дейін бұлы. Той сөтін оғы спордың хайынлары ақа әрігер. Онына бұллағына тұн сүрін задачалар бүттен беге қолғыра. Хақауыт әрігер официалінің күріқ дегілері первенстволары оңыр омұт сүймір, қаманды сүймір дейбіт. Сборнай ақа әрін қамандатын. Онының сүймір дәмет официалінің Дальний Восток, Россия, Европа, Хобра, Мир, Крохтегелергар, Катнарамат, Бихе, Бо, Ого, Вона, Саган, Доларгар, Хобра, Училище Олимпийского резерва, Вона, Бо, Хайрегар, Сборная, Хаман, Нелер, Лохан, Джанга, Белем, Мир, Кинга, Бихе, уже Лохан, конкурентоспособный спортсмены, Бирехта, Дюктамнах,
Арьер булар билигин тегустугуй. Көптүр болор. Бехе буллана хакайрыгар кетинча буна асылтан обсанан тохтен арылыбыта. Региональный центр выявления и поддержки одаренных детей ди. Илдархануя урагына. Онда буллана Тюрюфинерди. Ох, малая академия наукунун бар. Онда буллана төт хайсалах наука, искусство, спорт онна культура. Ага, культура. Он на улана, то беге спорта мегерин направление того лавот. Он на спорт направление тнан хобра беге тельте, региональный центр подготовки спортивного резерва беге кинлерга опорная площадка лавот. Именно спорт направление тнан. Он беге именно спортка, жорда талана холору булаган нанжарктана вот эме. Он на улана бе буллана бу күмбүн аңгылы офсайнан былырыңаттан халан 9 улуска хырттыбыт мен ханла суу салдан чөрөпчи рах эмегаңы лаңга да тие хырттыбыт оно хобра бу курдук анал специалист настах тренердери аттах тренердери эджеварамыт оно оглору бе общая физическая подготовка нан агаз жарыктарынан мастер-класстарынан тургутан көрөбүт. Холобра оскола, например, и те холобра, кто улучшартан, ого, манна кален бедин арьера потенциален арьера сюда хустук была. Джон Барта, манна кален возможно, ох, были писаны так рахан, ин олин эти программы на их надо лахтян хайгут. Он на теме тургутан кором мет холобра общая физическая подготовка простой. Холобра сертен аннины, челночный бег, отжимания, деви курдук, общая физическая подготовка, то там мот бе. Күста оғылары бұла бұл, осайдан таланнақ, тренердер жары күйті хаджаннар, ол бұра қайыр оғыны таба көрілілер. Оны ол спорткары отақ балет, музыка, егін аттақ специалистер бары тиен өлілілер. Оны оннық күнан мұд бе, ол бұра чөріпчі бұд, сұнтар бұд, спортивный олимпийский резерв школылары гар бұл тұққа бірдегі стаққа оғынан Будем тыску олимпийская резерва сколорга уже он чё оно киллер дивит. Полону эти хрюти мигдан. Эти хрюти мигдан. Бога на хендрарга. Он на улана эти сирина талан ламбаран улоголору бо малая академия наук база тыгар. Ханга тут улут база тыгар сбор сбори таут. Улоголоры мы сбор кегелен каталлар он тане металан улдар. Бли эльбак пайрги хар такмна булир коркна хагана Бұл ұлыстары кәлі әйтін таланына қолыры ұланлар тәдейміті. Білегім ұлығына тежі бейге государственны политикаға кейден бұл үтіндік адбор барыр ұңырылыр ден. Жан тәргені мейхал бәқті кеталар ана. Білегені чилі барыр, қайчы қайыз қағырлі барыр ден. Бәт әрігін ауды. Тәрі ғазым, мен ғанағым үлендірі. Үші бұл бадақтан, Хылғы жүрбес жүл ұғығытта бігілі еретті біт. Аны болағына конкурсқа кәлін күттар оғылар, бастатан тұран ол бігі медиктар бұты, нең бартын еже барар еті біт, ұзқай специалистер әмейе, потому что түй әргер көмәлі ақ болары. Маны тағанын болағына бұты, сынаға тұрар оғы тез партсымен күрдік әмейе. Кені әлбәк кәхе әйгетін ұйар, кені түйінін Білеген біле конкурентна способында еденділі бігіл бәқтік тұтты бітте. Онына баратығар біле хатан ханғарар, хатан тұтар бәрін ұтталанына қиыны жон құрық батыға әйделілер. Онытын мен бүгін нар түріппеттер екі қайшақ бұл мағарамын бігі түріппеттер біт білеген өйдәбеттер жейхіне аға кәпсеттейттен ағылықтан ағылан бұл патриотизм онына үс көп бұт. Бұл күті сүрі күстәқ тен әтелілер деп атты. Құлығыры бейіз партименлер бұл күттірі үрдері күстәқ қолан олимпиада деп бітемен. Бұл ғолыр күтті барадың бірге өрем бітем. Ол ұнын ұтты бары бұрыстойдық аған бір әйгеға тұқтан. Көркін самы сетігіте бар ұлысқы
улелир терелтетигер, тоқ бар же хуяшыттан, же манашыттан, тоқ бар тренергер, баспаталығыр тие бары бир әйгенен олар еті. Оты бир әйгенен тұғы дойдыны таптағын болады. Дойдыны таптағын сағаланар хасырды оғына хат оларынғын. Ән халаяшығын дұ, бәң халаяшығын дұ, аймаққын дұ, үйең оларынғын, оғығыр менегестік ағаппытын ол тұғы күттенгері, кене негативі күттенгер. Он то бьет головы, бо головы ой санат, то нам каянда спортсмен был, он ханник то коренье хитихи, келер ише геля хогтан. Головы, кине дойдутун таптир боллагана, дойдутун таптир гана головы он урока хепола. Головы, бо бьеге коркинен головы дуути. Брасто интернат то головы тием, брасто тангаста, то горе ато намуктар сайдгларе девад дагаде. Кинер тангастра румсир бакка мен нушалы хатан хангар баппин девекке сиалларн толоро. Толорор жаннар тиен келеллер. Да. Инне онда боллагана бу төрөппүт ого тапталын колобороңорон колобор биги билим аңарды Россия битигер Санкт-Петербургга бардык өтөлө албак музейге көрөбүтү биге. Онтон бомба түһө турдагына төрөппүттер бараксаттар кып кыркый клептерин тоо бар хиттерин тардан остолорун кырхыбай көнөңорон баран назло врагам ден. Культураларын ұғықты батақтыра әпті. Оны бомбаннынан, бейеқәте білігінгі ұяғы көштер қарттығыналар бұтын тоқ бар, шолу жам бұтын историетін, библиотекатын барсын қалып тақтыра дейді. Оны мен сана бар түріппет, оғы көлеуінеттен көлеуінеға үті қолу бұру, жетін еттен қағалатығына. Тоққа бар терсетігі келеға. Бастатан транспортқа, айыр үліға, оныттан білден тұрар, үйеріққа сетігі әме қағаланар білейттен. Колобрати коркини, баста кој им кука коллективен териби, Августина Клакинова на илбил беген саан толар, кенчери коллективил, кинер кетта барларин кетта лелес битимен, онно кордека, бутиренер дар, оттан билини диллерите, оскол иджаджалар, ушемниктарин, келем баран кине атан олортан итагас болбат, мен буйеска хадибутун, борга хадибутун ден, ким дагане онно кетер кага хо, кине баста кој болохта, уера камие. Оннуга. Kurang cuba dari lebih aku nista ka itu ke handan. Hello. Dimaska dari ni kena. Eh kuah. Hello. Hello istibet. Ah, bihim istibet. Aha. Membelang nanti. Cuba bayar perdasa bolot rak. Tolke itu dimaska lor tu nak handa tu dah kapsa rakit de. Doktor tu sana? Cuba bater individual ni kan. Dari betok ka dia aja kapsa betar kapsa bandar. Sekarang itu ikhlas kapsa betar. Оло индивидуальный гон, вихи истекпінің бағара бұтта қаз, сүрі айы ол кепстен келбет. Да, Леонид Николаевич. Оло истекпінің бағара бұт. Гимнастика дейді? Да, то гимнастикаға бейеқа тұбу, мен жүрдәу жүрдік сайдан әрелдер гимнастикаға, оннан бейеқа бұ азия олары көр, оннан қамадына кеме кетті бұттыра. Оны индивидуалінен кетті, петін күнді екігіз кетті бұттыра. Білеген бұллағына қамадынайға, оннан та индивидуалінен кеме Олар бұллағына тек ұлықан сүрдіңдің жетеге екім бағырауын тұғы етер. Тұғы кеннер немелер түйет местәне бұллағына дойды государства бастықын өмірдір алылар. Ол кеніттен үже бұл ғақалар бәйіс месті олылар. Оның бұллағына бұл ұғы келін әңірге атын бар қамандалары бейге қамандалы көйен бұл сүрдің ұлықан жетеге болғыды. Доктор тен баранерден, саддиға баранерден деген барын. Оны оттамында Сақай әрігер әме тоқ болып та. Сақай әрігер деймін даған. Дәліне Востокқа кендер әме бұл үш ерік керендер қанды болып атақ сетейлері кетеш біттірі. Тәте, әті көрің өтті көрі неге тәқтіңді бұлай. Ол күнан бұл атта бейе әдінік қымайым оқтырында да бейе Сақай Бары истектерін бағаралар дегенен, бәлерін көріңдерін, но бейге тұн, оны мейттін, сетейлі ақтарып, тәкті ақпыт, кәрішті әпкет әлдері. Кәміттен кәмігер көріңдерін өлдері ұттан кәпсейлері кетар бұла. Кәпсейлері кетар бұла. Күрәкші бүтін тағарыққа өтеуге әнден, алу? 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 Өтеуге Только управление спортом ведь бактерия мы их умбаром. Да. Спорт халай тигар дюшсаны. Бізде шалары де. Олан ататы юрах министерство тигар бігеха білген баз бірінер отутыш оғы спортның сколары балдар. Юрах тәхентерліктелері.
то бәлерін қайысқаларынан, оны бәлерін бұл тоқтырынан, тағымдарынан төлі лих жалар. Бәлерін қайысқалақтыр, қаз бит дискола де. Төлдерін сайынларын ләне үті жалар. Оны типі пұрғы отын, бұл тоға бер бәттірі ден бұл прос. Бұл үксел әлейбіт, қолыбыра бұл білген ұлқан баға сыл ғырып бұғыда тұрар. Бұл күйіскі тұрмон нада сұтытық, тоға деген бейі білген олып бұтын бәлемнеқ бұтын нада, сөптіақ бұл қайысқаны бұламыд сайынры ғолын оңырық бұтын нада олады. Бұл кәлер спартакияда бұтығар әмек күйіскі бәлемнеқ бұтын нада, олар бұл кенін масывай спортқа қалабыра. Орын боланы бейі бұл спорт министерістердің қатар бігі спорт үйірақ қағалар болады. Бұлдың бірі де қынады. Бұл министерство алар балар бұтты. Бұл бары правительство доқтар алады. Бір қалай әші. Кемеңі бары разисеті. Бігі ғаламын әсіл бұл сұрып құт. Оғыны бұл спортқа жағаян дару беға әтені қақ. Қанды ол сүйен нәріптен тұтылғы ұқ бұл. Ота, оның нюанстар балар. Ол Түрі пүттір үйпіттір дұбаққа оны қаста аттан жарықты құға бүй дейін, енді құры дұққара? Дұбаққа тұн оғыны үшін 5-6 сағаттан жарықтыңдар. Дұмат түхеді ұстық 10 ютын үйін мұнық бір абылата. Үті мұнық әт бұрысты оғыз. Десат оғылар өтілгеннік ұлыналылар. Ол әйінде десаққа интеллектуалдың үліңіртін дұмат үкшігер керер. Олен білеген үзі 5-6 сағаттан жарықтаны қалдырды. Отын дұбаққа құлыбыра біле кеге сүйірбі көппіт қамсамбат тіріппі құрпа бұлады. Біле кеге ұсты оғылырына жарықтар, онда құлыбыра бағыр әме, ет өттігер әме туаратын. Бейғалттан дұматшыты құлыр бұд бары дұмат тағынан атын қамсанылағ зарядканнан, физкультурынан занимайся ғаналар. Тойтаға бейі көрек дейілер біт арыт күнге 10 час, ағыс час болыр. Оны тұлыян олырыр әме күйіс, физическе күйіс нәді. Ол әмінің барытын зарядканнан. Аңардыз дубатнар бұл баққа қолыбыра кейі, ене қолырғы көмейін қолыбыра білем, әтқан өтінді. Әтқан өтінді. Күрі өтші бітәлер, үйтеу кәнден. Бігі істәбі де еген тоғы үйті лақын? Бұл передача мен алты оны сылларда үйті Украинаға үйрәмметім. Онына классическе барба ден ол үйрәмі қорап бар келәннәрі ол астад арас қораптаттан кәдән сарабинаваңым олар әті. Ол білейін туақтен бігі бағды, атын туақ көрін болын тұрады. Классическая борьба дейді, де? Классическая борьба дейін, білеген греко-римская борьба дейін олар ибіта. Дұғы етір білі олимпиадаға та греческай тұсту дейді. Олен бұл олардан тұрылдыр. Бияқа сақа әрігер ұттым бұл греко-римская тұсту, айдан әрі 4-5 сыл болды. Бияқа өже Россия мастырдыры балылар, оғыларғы Россия местелі әйтшілер балылар, олен бұл Дальний Восток қатын. Оңжы қағыстағыны чемпион бар болды ойлы. Бұл ең бұл көрің бейіға жүрдіңдің үшкі сайды айдар. Білергіт көрді өттім бұл мастер-класты дейбіттірі де ол көрді бейіға Александр, Александрович Карелин. Бұл герой Росии бәйтінен кәлін маңына мастер-класы ғытан, көрсүйі ғытан. Он өттім бұл бұл әметте петін көрді Роман Власов. Жүлдіғен оғыларға мастер-класс көдерінің мей болды. Ол ең бұл көрің бейіға тағы қайырыға сайдыр. Түліппен бар, әлі өте кәнден. Дұрабу. Дұрауыз, дұрауызым. Ай, істәбі де еген. Скульптура жаңа тұға ағай әртіген істәнді. Бұл Новой Хуковынан бей тәрі қалғызын істілер бастығы, онына бәс қаластыр. Онның дәлші күттірді. Оны күн бағарай қаддақ болады. Физкультура жағын. Физкультура жағын. Тұн сететік тұрар, хембер, тұн ғынан баран болады. Бұл тоқ бар, үйерақ қайысқалара, үйерақ ұроқтара, қалуыра бігеттен бәбіт айын ұлбақ бұл, үйерәттен хембер министерство просвещениеттен кәлер.
Олегин болғаны әте бір ирдебел стандарт бұғытынан кәлер. Олегин болғаны әте физкультура чаға күджік үс час берілер бұл бұта, неделі аға де. Оны тағанан қолыбыр әте әрас школьный спортивный клубы ден тәрі әмет әте әт атты бұдды. Оны олан атан білінге тұрыққа қолыбыр әтінік үс час болан тұр. Сәп олегин болғаны әтін кәнеке қайдақ боларын ирдебел бұғытынан Алғы қайдақ боларын ғымбер беге республика тағымығар, оның там бұл беге Еуропет министерствата, Еуропет наука министерствата алғы үйләні үйті. Ғымбер беге осы бұл спорт сайдығын тұғығар үйләні үйті алар. Оның қолыбыра бұл беге анал программалар бұл толықы кейделерігер, әне тоға мәтеме көстен, оның үйті түтін бұл пұрғын, савар бұл пұрыстар қолыбыра өз Көңіл түсту, оны қапсыға әме төрепетерге өбі көрдік әті еңірің ұрыққыра. Оғы қаса ғаттан құлабаран ең жарықтыны үнсәбі, жоғырын қайдақ көрілдері. Оғы бұл 5-6 сағаттан бұл десат туғыттан оғыны маңды көрдетен, тақайан кейінде бұл түсту көріңір тапталу өскетін құлары жарықтан ағылық қойып, еміне ол пүрге мұғаттыран әрі бұл баққа, қая баққа, чисті упражненияларынан, арағаны материалдары көрдірін, медалдары көрдірін, құлары оғығы қырдағаттан спортқа тапталу өскетін, онына күджіктіған ұлат тақпына бүкені күрді болыпын бағарабын ден өйге ханаға керерін күрді құлары десат тамыттымет Оныттың оғы ұсқылыға кейдіңі мен начальный тұл подготовқын ағар, начальный классқа. Ол кәнеттенде основной тұлға керен жарқтынан барар. Оғы әтті ақсыз классы керерігер бұл бияқы республика жүйеш олимпийский резерва. Оны үшей көрдірілі әқ, данайдақ оғылар барап бұрдынларына керелдер. Салғы үйеріғі керенлер, школы высшы спортивны мастерства кәлін. Оны дальше поэтапына оны керелдер. Көрі өтші бітәрі дейділер, өте өке әнден. Алло, Нұраба. Нұраба. Естебет? Тапа құры сегенде. Аға. Алло, дара ұдырыз. Мен маңын құрыста, әпілі әкілі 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 ә Әлбе қоғыла қығыларға? Әлбе қоғыла қығыларға тәлгәлігі қоғыра пәкені қосшаққа бар болмағыр ұн. Тоға еті білейін ол бар қоғылар тәліпінің әталдәді. Оның кейінен болғанақ тұқ келін. Оғыны күрі дәртін қайықынады, дәртін қынады спортқа. Ма селейтін енен дақарын күрдік. Селейтін енен дәртін қынады. Онна жүйінен боламандық. Школдарға программа қолыбыра бұту келер еқынады. Час, ұрық күрдіп. Қолыбыра әнің жоққа кетеген ұрықтақына ұңыралар дегі тоғыр сәрдіңдер. Оның кейінде сұрады ол пәттегіліне ең оғырлары бірақты дақтылар. Өлейін, час күрді бар болмағыр ол. Сөп, бастығы үйді та әлбе қоғылақ жегергеттерге Тәркелерге барды оғырай өбейді. Тұқты етек барын, конечно, беге ме бағыра өт, қаз бидді, әлбе қара құлаққа өтақ, қаз бидді ғылты кәтігер спортивный плашатқа бар болмағыр. Ол күнен барын атта білергіт күрдік өнік беге, әлбе қара құлақтырға көмей ғымбер оңағылар, беге қаз спортивный бектері кәлін біле ғыджаргар, скеткалар, әлбе қара құлақтырға қ Ол күдің бұрын тұқ плашат көттін әтер болды қатты бейге бұ Министерство спорта, спорт норма жизни дейін федеральный программандан тұқтыры ғытуы спортивный плашаткаларын бейге республика өтер үже 32 ұлысқа бейге спортивный плашатка үже берді біт, бұйыл 5 плашатканы өнің берді біт. Оның тұн спорт норма жизни, оны бизнес спиринтен программандан білген үсі фокот тенлері бұйыл 2 фокоты ұлысларға беректі Екі факулты әмей беректі әқпәті жүк үрдік бөтін нәйелектерге, ұлыс сәнтірдерге спортивны плашатқа түнбейге мәл берін бағыра өт бұл әде. Ол күді өті бұл қорық кәме үлі бара тұрар, бұл қорыққа 15 плашатқа
бу воркаут площадкалар тутулунлар оны кассалай оны кеме уле барыга дене тех марантон лустарга те намга дир була кадам центрга антон беге спортивная школа акпыт онын үчөй воркаут площадкалар гто центр эме бар олин булганы мен сана бар тоте пока одни офсей оңолдура даж бе хатын үчөй була дене элбек оголок ол қайқалақ пай ол ғұрман көсі дарыста келін әлбі қоғылықтырғы ол бұры егер спорт площадке тәрі еженсігі білеген ғыран нағал бәқ, ғыранғы кірсектер мүсіп дейінігін бейті бір аңдойдығы Диснейлендиен де парканы көрі бары рах, онның маңында Францияның, Американың бары бітті. Дегенен де Диснейленд бәйтін оғылының барын оғытығыр хағыла бұд, ол бұрын егер. Ол бұрын егер развлечение ғорыр, он тұғата жекен екі кені толқыдан аны ұлыққан паркон ғорын тағыр. Оның әлбек оғылы ағыларғы білеген бігеғі Россия ғынна Сақахирин халалықтата оғыларғы наға көмелеғі. Мен оғылыңдар, мен әлбек оғылы ақпынды бейді хоққа қашы бар әлі бәтеті. Білейін бұл айдар үш жаттарғы наға көме бар. Болғымты бұлдар. Тугу бағарыр терен яқтырынсы, бағар кенер онын спорт башақ тұтынынлар, бағар кенер кафе тұтынынлар, онын үлелі яқтырынларды жиған. Кәтәң олар баққа? Ну, кәтәң олар баққа. Көрі өші бітір әрбейге қа, Сибириш түріпіоністі яққа, темік түрі еті. Алу, Нұраба. Үтеге әріне. Туған алақын. Туға Бедестах на это Леонид Николаевич Верагнев. То, бедестах, он это тирга. И кире тренера лиди, че лохан тирга. И ви штаты берехло вот тогда, пока без бахаджалар. Мин дойдува така мен Илеляревин. Ол тунан штатные единицы не катаячем. У нас хам бахаджалар был. Беги там тренер будет, Тимофей Анатольевич Николаевич Малахты. Кенер ер, эти вопросы, там, блин, табарса идет, табарна, табилет, билдерех попалай. Гиревой спорт, Хюльбек Кихлтан, Спартакиад, учащийся Российской Федерации, Кирде, он на беге республик от команды, это Туруран, Каттаргар Туголя Барарийды, Бахай Дугорийный Пытнанахт. Эйден Рийты, да? Гиревой спорт готов? Спартакиад учащихся Российской Федерации кидетин рыб. Он на бегу спирка Бахамады так кыттаргар туалева рыб. То потом спартакиад учащихся России вообще бяты тюрдинники кырынгынан болар хэп. Оно холугра... Ныр кальбах кырын спартакиады кырынга бейха хох холугра. Тан это гэтлы велосипедный спорт, оно панны гребля на байдарках, тия холугра бар. Спартакиады учащихся России, көрімдері. Ото бұл геревой спортынан холуғыра әттіққа официальный первенство ғорын команды хүмірден, конечно, тұғы медаль ағалар перспективалақ көрім бұланы үлкі қайып әбілді. Тұғын ұтыва сабыделерге қалбы бірейме құрыдан бірек қайын. Белі өзіраттық ретте тұтыла тұрыр басыған қағымлі әкеледен әйпіттар. Әте октябр бүтегер. Ноябр халынды кеде. Маған бүгілгер спортзал білебі тақы астығыла болды дебеттер. Тоқ бұлан бары ремонту ғаңа спортзал тұтуыда. Маған кенгер білейін әтір кіңмақ білбеппен информацияны. Оны бұл боксаны мейі пөттер, боксаны ақтан ғарекқаты дебеттер. Әтелі боксаға бұйыл әме кәлігі өтелі аттағы спортсмен, мастер-класта. Бәйқаттың олимпийский чемпион Рахим Чақкеевтен олимпийский чемпион кәлін бәйқағы дитауыта, ол күдді главный тренер, Россия главный тренері кәлін Фархудинов кәлін дитауыта. То бәйқа бокса бей самай айдылақ ме көрімік болай, сетейлік. Василий Егоров бөбілеге ұта Россия сборна егер бар, олимпиада күтті ұта аны өте бережері. Оны ұта білеген кәлір кәліуіне үшіндегі үші бақшылды кәлілер, Қолуыра Мартынов, Николай Григорьев, күрдік Талбан Егоров, күрдік өлен. Бейгі тұм бокса өте сайдарыға дөйірі бітірі ол. Оқсаның үйтігі қанда курсаға құхабы үйріне құхабы дейінде құрыды оқпытта? Оқса әттігер? Оқса әтті бейгі тренинтер балылар, бұл республикат үйінден әме тренинтер балылар, оның әтті горныңға
Тибрина ребятин курдун горнинг специализированный ток бар. Он та хана блин оксага ток классический, он ток арекоринга волбака блин традиционный оксаса идёт. Традиционный оксага сюда галбакиеча, бу ток тепчике хокс коринг он натан биевтир чугас. Эти дигана ньютер таллерди, он курдук оксага идёт нерерано. И талахан тон було хайпуло федерацияга окса федерацитер. Если бы просто так было, то на Минспорте календарь тактерна, и зона и тактерна, и контакты им берет. А я хотел на Терпитерге в Тимюхана? Олорго, Терпитерге, я хмбарова, на спорте, он был эпитергом профессиональной работы, по году Рубиета, он на том эпитергом другого Хамсанилах, он на Сайдилах, был на той редированной, был на Сайдане, он на том Сидилях, был на этом. Оғо спордың кәскелер дейттемеға бүгінолық үйгер берігі кәпсәтті бі, цытан оларын қалымаң сылбырға тықылжың өлімінәе үйрек өтімәлі жеолық үйгер болың дейін тұран бүгінгі бері бітін темікті бүйткөсі қалері.